Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasoulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ladernie fwa, nou ti aret ansam kan nou pe dir bann liv. Bann liv revele a bann profet e bann mesaze, bann resi ki finn amenn ver bann dimoun, ladan kouma nou trouv, nou dir li Injil, Levanzil, revele a Isa alayhis salam, Zezi, oubien Tawrat revele a Mousa alayhis salam, Moiz, ek nou gagn Lekoran revele ver leprofet Muhammad, pe swa sir li. Donk, nou krwar dan tou sa bann liv la. Enn mizilman, li bizin ena krwayans dan tou sa bann liv la. Si ena krwayans dan tou sa bann liv la, dan kelke minit, ou gagn li, vedir li krwar dan tou sa bann profet la. Me selman, dan so bann liv, li aksepte sa ki dernie la, pankor ena lame dimoun ladan ki finn sanz kiksoz ladan. Sa li vinn, bann liv avan nou aksepte li bann liv ki finn desann depi lesiel ver bann profet. Me azordi 1442, azordi 2021, finn ena bann sanzman dan sa bann liv la. Donk, enn mizilman, dan so krwayans, so lafwa, li kone ki selman Koran ki pankor sanze. Se pou sa ki li amenn iman ladan. Li amenn iman, lafwa, li krwar dan sa bann lezot liv la, me pa pou li met an pratik, parski finn ena sanzman dan sa bann lezot liv la. Katriem pilie de Lislam, katriem pilie de lafwa d'enn mizilman, se li krwar dan bann profet ki finn vinn avan Muhammad, pe swa sir li. Ena Adam, ena Nouh, Noe, ena Ibrahim, Abraham, ena Moiz, ena Zan Batis, ena Zezi, ena tou sa bann profet ki finn vini la, Jonas, Younous alayhis salam, ena tou sa bann profet la, e an dernie, nou gagn leprofet Muhammad, pe swa sir li. Donk, lafwa d'enn mizilman, li pa pou konplet si li pa krwar dan Moiz, li pa krwar dan Zezi antan ki bann profet. Eski enn mizilman li konn Zezi? Wi. Li krwar dan li? Wi. Li krwar dan li antan ki enn profet. Li krwar dan so mama, Lavierz Mari, Mariam alayhis salam. Li krwar dan Moiz, so frer, Haroun. Li krwar dan tousala, me selman anmemtan, li pran kom so referans le dernie mesaze, Muhammad, pe swa sir li, ki finn vinn ver li. Sinkiem, e sa li inpe plis ankor fondamantal, se ki enn mizilman dan so lafwa, li kone sa ki li pe dir azordi, sa ki li pe fer, enn zour li bizin reponn pou sa. Pena personn ki pou reponn pou li, e ni li pou revinn lor later. Enn fwa ki li'nn mor, pena retourne. Sa lafwa, krwayans, konviksion d'enn mizilman. Sa vinn so sinkiem pilie de Lislam, de lafwa. Or donk, apre lamor, ou pe rod dir nou ena enn lavi? Wi, ena enn lavi apre lamor, sa ki nou pou elabore dan bann lezot zour. Enn mizilman, li ena lakonviksion ki lavi, li koumans apre lamor. Or donk, ena enn lavi ki vini enn fwa ki li finn mor. Sa se so sinkiem pilie de so lafwa. Li koumans par so bann sezour dan so tonb, answit le zour de rezireksion ki li pou bizin al rann kont pou tou so bann aksion, de la ki pou determine eski li rant dan paradi oubien li rant dan lanfer. Ek siziem pilie de lafwa d'enn mizilman, se kwa? Se ki li krwar dan le destin, ki li swa bon oubien move, ki le Kreater finn predir pou li. Li fer so zefor, li ena le swa, me le Kreater, bazan lor so konesans, li'nn fini ekrir pou sa dimoun la ki pou arive san inpoz lor sa dimoun la. Donk, kan ariv li enn bon, li remersie Bondie. Kan ariv li enn lemal, li remersie Bondie, parski li kone sa inn vinn depi li. Sa sis kiksoz la, dan le Kreater, dan bann anz, dan bann profet, dan bann liv, dan le zour di zizman ek dan le destin, se sis pilie de lafwa de enn mizilman. De la li vinn enn krwayan. E an dernie, li trouv dan leker enn dimoun, li vinn par so parol, li reflekte lor so bann aksion. Kouma ou pe trouv sa resi di profet Muhammad, pe swa sir li, se sa ki nou apel bann hadith, kot li pe explik nou ki lafwa, sis pilie la, parey kouma nou dir pou Lislam, se bann kolonn, apartir de la, ena bann anbelisman ki vini. Li dir, lafwa li konport de 60 a 70 brans, pli elve ladan, se kan ou temwagn ena enn sel Kreater, pli peti ladan, se ou anlev bann kiksoz ki kapav fer ditor enn lezot, ou met li dan enn kwin, E answit, li dir laont, li form parti dan lafwa d'enn mizilman. Sa pou montre nou ki lafwa, li dan leker, li vinn lor parol enn dimoun e li reflekte lor aksion de la personn. De la ou gagn enn krwayan. Enn krwayan, se pa zis li dir ki pa an konformite avek so aksion. Sa se sa ki enn mizilman li ena dan so leker, se de la ki li vinn enn krwayan. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.